ese ruido? Oye, Gaspar, el primero en llegar a la cama gana. Oye, espera, Simón. Espérame. ¡Gane, gane! No es justo. Tú saliste primero. Vamos, conejitos. Es hora de dormir. Dulce sueño. Buenas noches. Buenas noches, abuela. ¿Qué son esos ruidos? ¿Los escuchas, Simón? ¿Qué? Ah, sí, qué raro. ¿Pero qué es? Oye, Gaspar, ¿por qué no decimos que es un monstruo enorme? ¿Un monstruo? Oh, no quiero un monstruo. Ay, por favor, no tengas miedo. Diremos que somos superhéroes y que esta es una misión para la pandilla de superconejos. ¡Nueva misión! Así, ¡mega! ¡Asombrosa! ¡Transformación! Pero es un poco escalofriante, Superconejo. No te preocupes, solamente son unos ruiditos. ¡Sígueme! El ruido viene de allá. Pero espera, Simón. ¡Uy! Fíjate por dónde caminas, Gaspar. Lo siento, Superconejo, no fue a propósito. ¿Oyes eso? Suena que viene de la roca grande. ¡Oh! ¡Increíble! ¡Hay un hoyo! ¡Podemos entrar ahí! Pero el monstruo podría estar ahí dentro. Sí, pues lo averiguaremos. ¡Vamos, capitán! ¡Dame tu mano! Bueno, el Capitán Conejo no le teme a nada. ¿Ya viste? No hay por qué asustarse. Pues para empezar, ni siquiera tenía miedo. Eres muy valiente. Ven, vamos a ver. ¡Cuidado con tus orejas! ¡Es tu turno, Mega Mimi! Ay, no. Estamos en el taller del horrible profesor Lobo. Era el profesor Lobo y su oso robot quienes hacían esos ruidos. Gracias a mi Mega Murciélago, mi nueva ultra arma secreta, podré destruir a la pandilla de superconejos tontos e inútiles. Eres tan increíble, profesor Lobo. Lo sé, amor, sí lo sé. Ay, no. ¿Ahora qué vamos a hacer? No te preocupes, Capitán Conejo. Tengo un plan. Oye, ¿qué es eso? ¡Ay, oye! ¿De verdad qué es eso? ¿Ya viste? Ahora él tiene miedo. No debes tener miedo, profesor Lobo. ¿Qué estás diciendo, Mega Mimi? Yo nunca tengo miedo, ¿eh? ¡Lobo! Nunca ayudaré a un hocicón como tú. Pero yo fui quien te construyó. Puedo hacer lo que quiero, horroroso hocicón. ¡Ay, qué cosa dices! Es Superconejo y Capitán Conejo. Eres una mini soplona. ¡Ay, la pandilla de conejitos! Pensaron que podrían asustarme. Sí, y funcionó. Tenías miedo. Te vimos. Sí, estaba súper ultra asustado. Te vimos. ¡Ay! ¡Esperen y ¡ay, no! ¡Ay! ¡Están acorralados! No puedes atraparme, no puedes atraparme. Na, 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 na. ¡Eso ya lo veremos! ¡Oh, no! Le enseñamos una buena lección. El profesor Lobo no nos volverá a asustar. ¡Misión cumplida! ¿Qué hacen aún despiertos, conejitos? Había varios ruidos raros en el baño y me asustaron. No te preocupes, abuela. Nos deshicimos de ellos. La gallina fugitiva.
Simón y Gaspar, mientras voy por el queso para su abuela, ustedes vayan por los huevos al gallinero. ¡Ay, sí, sí! ¡Ven, Gaspar! No tarden, niños. El abuelo nos espera en casa. No te preocupes, abuela. Vayamos por el queso. ¡Mira! ¡Hay un pato! Simón, se supone que vamos a ir por los huevos, no a ver patos. ¡Hola, patito! ¿Viste eso, Gaspar? ¡Me habló el patito! ¡Cuac, cuac, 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 cuac! ¡Cuac, cuac, cuac, cuac! ¿Ah? Oye, ¿qué estás haciendo tú aquí? ¡Ah! ¡Dejamos abierta la puerta del gallinero! ¡Y se escapó! Oh, Pepe, ¿pero ahora qué hacemos? Tranquilo, la regresaremos a casa. Eso va a ser muy fácil. Ven, señora gallina, ven conmigo. Oye, ven aquí. ¡Cuac, cuac, cuac! ¡Ven! Oye, ven aquí. ¿Viste? Esto no va a ser súper fácil. Bueno, esta será una misión para la pandilla de superconejos. ¡Nueva misión! Así. ¡Asombrosa transformación! Ahora ven con nosotros. Te vamos a llevar a casa. Sí, porque somos superhéroes y nos tienes que hacer caso. ¿Ves? Funciona muy bien. Oye, no. ¿A dónde vas ahora? Gallina, es por aquí. Oye, detente. Ven. Síguenos, gallina, antes de que veamos al lobo malo. No, por favor. No, profesor Lobo. Tranquilo, está bien. Ja, es como tú, Simón. Parece que a ella no le gusta escuchar a nadie. Ah, ya, no exageres. Ya, no es hora de comer, es hora de ir a casa. Espera, Superconejo. Tengo una muy buena idea. ¿Quién quiere un montón de semillas ricas? Así es, la señora gallina quiere. Increíble, Capitán Conejo. Mira, ya casi llegamos. Ahí está su casa. ¿Estás feliz? Porque ya casi llegas a casa. Oh, detente, o si no te va a doler el estómago. Vamos, te toca a ti. ¿Tendrás que correr, Capitán Conejo? Espera y mira, soy un superhéroe súper fuerte. Cobijita para caídas. ¿Viste eso? Ahora es tu turno. ¡Vamos, tú puedes! Después comerás más semillas ricas. Gallina, ¿estás bien, verdad? No te preocupes, te vamos a salvar con hidropistola en modo lazo. ¡Aquí voy! Ahora átala con el lazo. ¡Ay, no! ¡Cobijita burbuja! ¡Wow! ¡Qué increíble jugada, Capitán Conejo! Y ahora directo al gallinero. ¡Ja, ja! ¡Qué rico! Voy a tener un gran festín. ¡Oh, no! ¡Es el profesor Lobo! ¡Está en el gallinero! Oye, suéltalas ahora mismo. ¡Ay, son los superperdedores! Vaya, un lobo no puede robar gallinas sin que lo molesten. ¡Hidropistola! Oye, ven aquí, señora gallina. ¡Activar el lazo! Megabobot no puede moverse. ¡No! ¡Suéltame, lobo! Pues no debieron haber liberado a las gallinas. Ahora comeré conejito al horno. ¡Qué rico! Oye, suelta a mi hermano ahora. Bien hecho, señora gallina. Y no pienses en regresar, o las gallinas irán por ti. No, mi cabeza nunca jamás, nunca jamás. ¡Misión cumplida! Ahora tenemos que ir por los huevos. Creo que no nos dará los huevos. Bueno, esa será una misión más difícil. ¡Baba de caracol! ¡Oh, wow!
Simón. Oye, Simón, ¿qué estás haciendo? ¡Ah, Fernando! ¡Ven! Tengo una linda sorpresa para ti. ¿De verdad qué es? Bueno, es una sorpresa. Cierra los ojos. Bueno, de acuerdo. ¡Ay, ay, guácala! ¡Ay, ay! ¡Oh, no! ¡Tiraste el caracol dentro del árbol! Ay, lo siento, no fue a propósito. Pero ese caracol me dejó una baba súper pegajosa en la mano. Yo solo quería hacerte una broma, Fernando. ¿Tú crees que el caracol pueda salir del árbol? No lo sé, tal vez se lastimó. Tenemos que ir a buscarlo. Pero hay criaturas más asquerosas en el árbol. ¿Y qué? No tengo miedo. Esta es una misión para nosotros. Tienes razón, hay que salvar al caracol. ¡Nueva misión! ¡Súper ¡Asombrosa transformación! ¿Entramos ya? Sí, está bien. Entonces, Super Fernie, ¿vienes? Sí, ya voy. ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué es esa cosa? Pero ya me atoré. ¡Ay! ¡Guácala! ¡No me quedaré aquí! ¡Megabota! Oye, ¿por qué te fuiste? ¿Te dio miedo? Claro que no, pero es muy asqueroso estar ahí. ¡Ay! ¡Claro que no! Solo es la naturaleza. Y hay que terminar nuestra misión. Sí, lo sé. Hay que salvar al caracol. ¡Vamos! Apuesto que cayó por aquí. ¡Ay! Es muy asqueroso. Bueno, cierra los ojos y yo te guío. Gracias, Super Conejo. ¡Quítense de aquí! ¡Tengo que recargar mi megapistola! ¡Casi está vacía! ¡Oh, mira, Super Fernie! ¡Es el profesor Lobo! ¿Qué estará haciendo ese hocicón aquí? ¡Dije que se muevan! ¡Muévanse! ¡Ay! ¡Uy! ¿Qué veo ahora? ¡Un gran caracol! ¡Ja, ja! Te voy a llevar a casa para tener una reserva constante de baba pegajosa para mí solo. Oye, déjalo en paz. Baja este caracol ahora. ¡Hidropistola! ¡Ay, no! ¡Mi dispensador de baba! ¡Ay, Super Conejo, eres más pegajoso que una babosa! Ya no tienes baba para tu pegapistola. ¡Ah, ya quedó! ¡Ten cuidado, Super Conejo! ¡Ay, pobre tontito! Se cayó en el hoyo. ¡Plop! ¡Ay, no, Super Conejo! Todo aquí es mega asqueroso. ¡Super Fernie! ¡Estoy atorado en el fondo del hoyo! ¡Ayúdame! ¡Rápido! Pero nunca podría hacerlo. Hay baba pegajosa en todos lados. ¡Sí puedes hacerlo! ¡Te necesito! Ok, aquí voy. Super Fernie nunca se rinde. ¡Ese Super Fernie es un completo bobo! No puedo creer que acaba de saltar solo al hoyo. ¡Ay, conejo, hasta la vista! ¡Adiós, Super Fernie! ¡Adiós, Super Protectores! ¡Super Megabota! ¡Ay, qué está pasando! ¡Ay, ay, mamacita santa! ¡Ay! ¡Oigan, deténganse! ¡Deténganse! ¡Au! No debiste molestarnos. Pepinillo pegajoso, ¿realmente creíste que te desharías de nosotros tan fácilmente? Pepinillo pegajoso. ¡Misión cumplida! Gracias, Super Fernie, nos salvaste. No fue nada. Solo soy un super mega héroe. Parece que ahora tienes un nuevo amigo asqueroso. No es asqueroso, solo un poco pegajoso. Una misión para Super Elvis. ¿Dónde podría estar tu cobijita?
No lo sé, Simón. Tal vez mi cobijita se perdió para siempre. Ay, claro que no. No te preocupes, conejito. Tal vez esté en el baño. La tenías al cepillarte los dientes. Voy a ir a ver. Bueno, estoy seguro de que no está ahí. Solo sé que ya se perdió. Oye, sé quién puede ayudarnos a encontrarla. ¡Oh, sí! ¿Quién? ¡Super Elvis! ¡Wow, sí! ¡Tienes razón! ¡Elvis! ¡Elvis! Hay una misión para ti. Sí, con tu super nariz podrás encontrar mi cobijita. ¡Yujú! ¡Super Elvis sí lo hará! ¡Nueva misión! ¡Así! ¡Mega! ¡Asombrosa! ¡Transformación! ¡Vamos! ¡Encuentra la cobijita, Super Elvis! ¡No! ¡Mi cobijita no está enterrada en la tierra! ¡Ven! ¡Usa tu super nariz! ¡Mi cobijita huele como yo! ¡Para! ¡Me haces cosquillas! ¡Oye! ¡Espéranos! ¡Es Mega Mimi! ¡El oso del profesor Lobo! Ven, busquemos en otro lugar. ¡Oh, no! ¡No para allá! ¿Qué? La pandilla de superconejos. Ustedes capturaron al profesor Lobo. ¡Oh! ¡Regrésenlo ya! ¡Oye! ¡Cálmate, por favor! ¡No hemos hecho nada! ¡Ay! ¡Déjame! ¡Buen trabajo, Elvis! Yo quiero a mi profesor Lobo. ¡No fuimos nosotros! ¡No le hicimos nada al profesor! ¡Oh! Está como yo que perdí mi cobijita. Tenemos que ayudarle, Super Conejo. ¿Eh? ¿Qué? ¡Mira lo triste que está! Lo extraño. ¡Oh, pobrecita! Está bien, Capitán Conejo. Le vamos a ayudar. ¡Deja de cavar en la tierra! ¡Huele el calcetín del profesor! Ah, sí, tienes razón. No huele bien. El profesor Lobo sí huele bien. ¡Rápido! ¡Ve a buscar al profesor! ¡Búscalo, Super Elvis! ¡Espérenme! ¡Ah! Ahí está el profesor. ¡Bien hecho, Elvis! ¿Cómo te caíste en ese hoyo? Oh, ¿caíste en nuestra trampa? Pues claro, hice esta trampa para capturar a Superconejos. Ese hoyo era para nosotros, ¿eh? Con eso vas a aprender, grandulón. ña. Eres muy tonto. ña. Todo es culpa suya. Si ustedes no existieran, no habría hecho esta trampa y no habría caído adentro. Si entienden, no se hacen. Vengan, Capitán Conejo. Super Elvis, vámonos. Ay, no, ayúdenme, por favor. El profesor Lobo nunca podrá salir de ahí. Mira, Super Conejo. La pobre Megamini sigue triste. Vamos, hay que ayudarle. ¿Qué? ¿Y tenemos que ayudarle a salir de la trampa? ¡Ni lo sueñes! Bueno, sí, está bien. Pero entonces, ¿cómo vamos a hacerlo? Con Super Elvis. Cierto, Capitán Conejo. Él puede cavar. ¡Activa la Super Botas Turbo! ¡Vamos, Elvis, vamos! ¡Vamos, Elvis, vamos! Bien hecho, Elvis. Así se hace. Sí, profesor Lobo. Gracias, Megamimi. Tienes que agradecerle a la pandilla de superconejos. Ay, perfecto. Y ya sé cómo agradecerles. ¡Oh! ¡Es mi cobijita! ¿Tú fuiste quien se la llevó? Tengo que admitir que no fue lindo de mi parte. Así que aquí tienen. Aunque pensándolo bien, mejor no. ¡Me va a tirar en ese hoyo grande! ¡Hidropistola, átalo! ¡Ay, mi pobre cabecita me duele! ¡Te lo mereces! ¡Misión cumplida! ¡Abuela! ¡Encontré mi cobijita! ¡Ay, qué maravilloso! ¿Y cómo lo hicieron? Fue súper fácil hacerlo con Super Elvis. El juego del profesor Lobo.
nosotros si quieres. ¡Oh, no! Dinosaurios no. Quiero jugar a las escondidas. Vamos, jueguen conmigo ahora. No puedes hacernos jugar contigo. Sí puedo. Y me voy a esconder primero. Claro que no. Y no iremos a buscarte. O sea, podemos jugar dinosaurios si queremos. Soy mejor que ustedes en las escondidas. Na. No es cierto. Somos súper buenos en las escondidas. Podemos encontrarte súper rápido. Sí, pero, oye, ¿por qué no decimos que es una misión para los superconejos? ¡Sí! ¡Nueva misión! ¡Súper! ¡Asombrosa transformación! Capitán Conejo, te vamos a encontrar. No. Nunca me encontrarán. Será fácil. Megarreloj, ¡hay al Capitán Conejo! No se puede encontrar. Capitán Conejo está muy bien escondido. ¿Qué? ¡Es imposible! Desde aquí debería poder encontrarlo fácilmente. ¡Ah, ahí está! ¡Oh, aquí estaba! Estoy segura. Nunca me encontrarán. Estoy muy bien escondido. Bueno, pues yo ya te encontré. Capitán Conejo, ¿estás bien? ¡Ayuda! ¡El hocicón me va a encerrar! ¡El profesor Lobo atrapó a Capitán Conejo! ¡Mira, subamos ahí! ¿Qué querido amigo? ¿Quieres un té? Aquí tienes. ¿Qué está haciendo? Parece que están jugando al té. Pero no soy tu amigo. ¡Sí lo eres! Quiero que seas mi amigo. Tienes que jugar conmigo. Este té está delicioso. ¿Quieres más, amigo mío? No puedes hacerme jugar contigo. O tal vez quieres pastel de chocolate. ¡Yummy! Claro que no, ni me gusta el chocolate. Te dije que no quiero ser tu amigo y no quiero tu pastel. Bien dicho, Capitán Conejo. ¡Ah, sí! ¡Tienes que ser mi amigo! ¡Yo soy el que manda aquí! Nunca jamás. ¡Ay, ¡eso ya lo veremos! ¿Y? ¿Ya eres mi amigo? Sí, soy tu super mega amigo. ¡Ay! Hechizó al Capitán Conejo con su flauta. No es verdad. El Capitán Conejo nunca sería tu amigo. ¿Es en serio? ¿No crees que sea mi amigo? Ahora que eres mi super amigo, ¿quieres jugar a destruir a la pandilla de superconejos conmigo? Suelta al Capitán Conejo en este momento. ¿Qué? ¿Soltar a mi super amigo? ¡Eso nunca! ¡Vamos! ¡Atácalos, Capitán Conejo! ¡Cobijita explosiva! ¡Ay, no! ¡Detente, Capitán Conejo! ¡Es muy divertido esto! ¡Deben pelear entre ustedes! ¡Cobija explosiva! ¡Ay, no! ¡Ay, no rompieron mi flauta! Y también perdí a mi amigo. Pero nunca fui tu amigo. De todos modos, cuando eres amigo, no haces que los otros hagan solo lo que tú quieres. ¡Ay, no! ¡La cobijita explosiva, no! No hay forma de que yo sea tu amigo. Bien dicho. Oye, para nosotros es una misión cumplida. Y encontramos al Capitán Conejo. Oh, no. Me encontraron por el profesor Lobo. Eso no cuenta. ¿Niños? Estamos jugando a las escondidas. Sí, y esta vez no me encontrarán nunca. Muy bien, entonces habrá más pastel de chocolate para nosotros. Sí, está bien. Comamos pastel. Y después de eso nunca me encontrarán. ¡Cuidado! ¡Hay medusas por doquier! El primero en llegar al agua gana. ¿Ah? ¿Qué es eso? ¡Abuela, ven! ¡Esa cosa horrible está en el agua! Déjenme ver, niños. ¡Uy!
¡Ay! Es una medusa. Lo que sea que haga, no la toquen. Pican y duelen mucho. ¡Y ahí hay otra! ¡Ay, están en todas partes! Lo siento, conejitos, pero no creo que puedan nadar el día de hoy. ¡Oh, no! ¡Es súper injusto! Desafortunadamente el agua está muy caliente, por eso hay tantas medusas. Oye, Gaspar, juguemos a los superhéroes. Nos desharemos de las medusas. Y después podremos nadar. ¡Nueva misión! Así, ¡venga! ¡Asombrosa transformación! ¡Oh, cada vez hay más y más! Oye, mira, ahí. ¿Qué es eso? ¡Espera! ¡Mega binoculares! ¡Ja! ¡Sube la temperatura, Megabobot! Ahora mismo, profesor Lobo. ¡Ay! ¡Esto se compara al mismísimo paraíso! ¡Ay, es el profesor Lobo! ¡Que está calentando el agua con una máquina! Es por culpa suya que haya tantas medusas. ¡Mega nave espacial! Oye, deja de calentar el océano, cabeza de pepinillo. Por eso hay medusas en todas partes. ¿Y eso qué? ¿Con tal de tener agua caliente para bañarme? Lobo egoísta, solo piensas en ti mismo. ¡Ay! ¡Ay, Megabobot! ¡Por ellos arruinan toda mi diversión! Ahora mismo, profesor Lobo. ¡Oh, me estoy cayendo! ¡Ay! ¡No! ¡Mi Megabobot! ¡Ay, por su culpa se hundió! Eso no es cierto, se cayó solito, ¿no viste? ¡Me vale! ¡Igual es su culpa! Mejor apaga tu máquina y te convertirá en un cubo de hielo. ¡Ay, no! ¡Muy bien! No hay por qué molestarse. Yo voy a detener la máquina. Sin este botón nunca podrán apagarla. ¡Oh, no! Eres muy malo, de verdad. Sí, lo sé. Y solo espera a que recupere a mi Megabobot. Hay que encontrar el botón antes de que el agua se caliente demasiado y haya aún más medusas. ¡Mega cascos! ¡Ay, mira! La máquina calienta el agua de su piscina y atrae a las medusas. ¡Deprisa, capitán! ¡Mega reloj, busca el botón rápido! Localizada. ¡Vamos, es por allá! La, no nos picarán. La, no nos picarán. ¡Wow! ¡Hay demasiadas! El botón está detrás de las medusas, pero yo no quepo ahí. Sí, pero soy pequeño. Ten mucho cuidado, Capitán Conejo. ¡Ah, ahí está! ¡Ya tengo el botón! ¡Buen trabajo, Capitán Conejo! ¡Pero apúrate! ¡El hoyo se está cerrando! ¡Oh, no! ¡Ya no puedo pasar! ¡Espera! ¡Hidropistola modo vórtice! ¡Rápido! ¡Dame tu mano! ¡Ay! ¡Ay, no! ¡Hay muchas medusas! ¡Nos van a picar! No. ¡Claro que no! ¡Cobijita mega burbuja! ¡Buen trabajo, Capitán Conejo! Ahora debemos detener la máquina. ¡Oh, sí! ¡Qué bien! ¡Qué bonito! ¿Ay? ¡Se acabó, profesor Lobo! ¡No lo creo! ¡Ve por ellos, Megabobot! Ahora mismo, profesor Lobo. Profesor ¡No, Megabobot! ¿Qué estás haciendo? ¿Te mereces eso y más, Lobo Malo? Así aprenderás a no ser egoísta. ¡Ay! Ahora sí me dejaron bien frito. ¡Misión cumplida! ¡Abuela, mira esto! ¡Ya se fueron las medusas! ¡Uy! El primero en llegar al agua es un superhéroe. ¡Un super equipo! ¡Prepárate, Lu! ¡Ja! Oigan, ¿puedo jugar con ustedes? ¡Claro, Fernando! ¡Ay, no! ¡Nuestro gallito! Se atoró en el árbol. No te preocupes, Lu. Lo bajaremos. Tengo una idea. ¿Por qué no le aventamos piñas?
¡Las raquetas! ¡Es buena idea, Lou! Ay, no sé por qué nadie me escucha nunca. Ay, no, lo empujamos aún más. ¿Ahora qué vamos a hacer? Creo que esta es una misión para los superconejos. ¡Ay, sí! ¡Y para Super Lou! ¿Y para Super Fernie también? ¡Nueva misión! ¡Super! ¡Ultra! ¡Asombrosa transformación! ¡Oh, mira! ¡Está ahí arriba! ¿Cómo lo bajaremos? Llamaré a mi mega ¿Qué robot. tal si usamos mi hidropistola? ¡Muy bien! ¡Ja, ja! ¡Wow! ¡Eres increíble, Super Conejo! ¡Sí! Y lo bajé con un solo tiro. ¡Soy muy genial! Yo pude haber hecho eso con mi mega robot. ¡Oye! ¿A dónde te llevas nuestro gallito? Yo lo voy a atrapar con mi mega... ¡Mega cuerda con mega pegamento! ¡Te tengo! ¡Bien hecho, Super Lou! ¡Eres super mega increíble! Agarré el gallito usando mega pegamento. Es como mi hidropistola. Igual La que mi puedo robot. poner en modo congelar o lazo. ¡Wow! ¡Excelente! ¡Increíble! Pues, ¿sabes qué? Si presiono el botón de mi mega cuerda, se convierte en una mega cuerda triple. Pues si yo presiono esto, se activa el super ultra mega interruptor de energía de mi hidropistola. ¡Oh, wow! ¿De verdad? ¡Oigan! ¡Escúchenme! ¿Qué es lo que te pasa, Super Fernie? Primero que nada, nunca me escuchan. Y segundo, si quisiera, podría derrotar al profesor Lobo con mi mega robot. ¿Qué? ¿Tú solo? Pero no puedes hacerlo tú solo, Super Fernie. Todo es posible si uso mi mega robot. Uf, es súper fácil. Lo puedo hacer yo solo. ¡Espera! ¡Te va a atrapar si vas tú solo! ¡Ay, fallé otra vez! ¡Fallé otra vez! Oye, tú, acércate más. Así no fallaré. ¿Quién interrumpe durante mi juego de dardos contra conejos? ¡No hay nadie aquí! ¿No puede estar en santa paz y tranquilidad o qué? ¿Qué? ¿El hombre invisible? Hola, Pepinillo. ¡Suéltame! Lo hice. Capturé al profesor Lobo. Sabía que podía hacerlo. ¡Yujú! ¿Qué crees que estás haciendo? ¡Megabobot! ¡Ayuda! ¡Vamos, Megabobot! ¡Tú eres el más fuerte! ¡Vamos, vamos, Megabobot! ¡Vamos, Megabobot! ¡Ay! ¡Tú perdiste, Super Ferdi! ¡Yo gané! ¡Gané! ¡La, la, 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 ¡Rápido! ¡Deja en paz a nuestro amigo! Con que el resto de la pandilla, ¿eh? ¿También vinieron a ser destruidos? ¡Nunca nos vencerás! ¡Super cuerda! ¡Megabobot, ayúdame! Suelta al profesor Lobo. ¡Hidropistola modo congelador! Estoy congelado, profesor Lobo. No eres más que un gran pepinillo, profesor Lobo. Ay, ¡cómo me molestan estos conejos! Ahora verán cuando enojado estoy. Perdieron. Oye, profesor Lobo. No toque a mis amigos. ¡Ahora verás! ¡Ay, mi piecito! ¡Pagarán por esto, insensatos! ¡Ay, no! ¡El vello de la bandilla! ¡No! ¡Eso sí duele! Y espero que te guste el algodón de azúcar. ¡Ay, odio lo pegajoso! ¡Gran tiro, Super Fernie! ¡Venciste al profesor Lobo! Sí, pero sin ustedes nunca lo habría logrado. ¡Misión cumplida! ¿Y ahora qué vamos a jugar? ¡Las tres! Solo si tú quieres jugar, Fernando. Sí, sí quiero, pero yo no las traigo. ¡Mejores amigos! Oye, Fernando, ¿estás listo? Sí. ¡Súper listo, Simón! 1, 2, 3, ¡vamos! ¡Ay, Simón! ¡Estoy resbalando! ¡Estás ocupando mucho espacio! Tranquila, Fernando, vamos a caernos.
quedó la patineta? ¡Desapareció! ¡Ash! Y todo es tu culpa. Hiciste que nos cayéramos. ¡Claro que no! ¡Fuiste tú! No podía sentarme porque estabas muy hacia atrás. ¿Y ahora cómo vamos a encontrarla? Ya sé. ¿Por qué no decimos que somos superhéroes? ¡Ay, sí! Y tenemos Megavisión. ¡Visión patineta! ¡Nueva visión! ¡Super ¡Asombrosa transformación! Oye, ¿dónde se fue la patineta? Tú espera, esto será fácil. ¡Turbo Gafas! No veo la patineta. ¡Ahí está! Profesor Lobo, eres increíble. Ay, no, el profesor Lobo no. ¡Ay, ese lobo siempre nos roba cosas! No por mucho. ¡Robot cohete! ¡Mega nave espacial! Voy a recuperar la patineta. ¡Ay, esos insensatos de nuevo! Apuesto a que me dirán que es su patinetita. ¡Oye, esa es nuestra patineta! ¡Ay! Pues yo no veo su nombre en ella. Bien, usaré mi cañón de algodón de azúcar. Espera, me encargaré de esto con mi megamano robot. Oye, muévete, Super Conejo, porque no puedo dispararle bien al lobo. ¡Ay, ay! ¡Ay, no! ¡Qué inteligente, Super Fernie! ¡Ya me atoré! Pues es tu culpa también, te pusiste frente a mí. ¡Tonterías! ¡Tú no sabes apuntar! Pero te dije que te movieras. Pues si estuviera solo, ya habría recuperado la patineta sin problema. Bueno, si quieres estar solo, no hay problema. Ya no seré tu amigo. Estoy harto de que siempre digas que es mi culpa. Sí, pues tú también. Siempre dices que es mi culpa. Ya no estás en mi pandilla. Ahí lo tienes. ¡Mega vuelta! Estoy cayendo. ¡Ah! ¡No seas tan lanzada! ¡No hay tiempo de jugar, Mega Mimi! ¿No ves que estoy Se te practicando? acabó la práctica, lobo. Cañón de algodón de azúcar. ¡Ja! ¡Fallaste, Super Fernie! ¡Ah, maldito! ¡Fallaste otra vez! ¡Ahora es mi turno! ¡Mega pistola! ¡Ja! ¡Se atrapó él solito! ¡Ahora será muy fácil atraparlo! ¡Hey! ¡Ya te atrapé, Super Fernie! Oye, conejito, ya sal. Tal vez debí haber ido con él. ¡Qué tonto es esto! Super Conejo, necesito tu ayuda. Estoy atrapado y el lobo me va a capturar. ¡No te preocupes! ¡Ya voy, Fernie! ¡Rápido! Apúrese, profesor Lobo. ¿No vas a salir, conejito? ¡Ya te voy a atrapar! No, nunca me atraparás. ¡Oh! Eso es lo que crees, chamaconejo. Oye, no toques a Super Fernie. Él es mi amigo. ¡Ay, sí, Super Conejo! ¡Mi super amigo! ¡Ja! Nunca me vas a atrapar, conejito inútil, porque yo soy muy rápido. ¡Mega Mano Robot! ¡Hidropistola! Gracias, Super Conejo. Super Fernie, tú siempre serás parte de mi pandilla. ¡Ay! No puedo creerlo. Te voy a ayudar, profesor Lobo. De todos modos, es tu culpa, Mega Mimi. Siempre es tu culpa. ¡Ay! ¡Bájame de aquí ya, Mega Mimi! No siempre es culpa de alguien, profesor Lobo. ¡Super amigos por siempre! ¿Y qué tal si nos turnamos? Nah, es mucho mejor juntos. Además, si nos caemos, ¿qué importa? Sí, tienes razón. Misión: encontrar las llaves perdidas. ¿Perdiste algo? Sí, las llaves del auto las había puesto aquí. Deben estar cerca, tal vez en la sala. Oigan, ¿qué están haciendo? Buscamos las llaves del auto. Debo encontrarlas pronto porque tengo que llevar a Gaspar al dentista. No te preocupes, las encontraremos.
Buscaré en el cuarto. Tú busca en la cocina. ¡Oh! ¡Encontrar las llaves! ¡Una misión para la pandilla de superconejos! Oye, ¿qué pasa, Gaspar? Bueno, es que no tengo ganas de jugar a los superhéroes en este momento. Pero tenemos que ayudar a mamá y papá. Bueno, ok. ¡Nueva misión! ¡Mega asombrosa transformación! Apuesto que deben estar aquí cerca. ¿No? ¿Y aquí? Ah, no. ¿Y qué tal ahí? Capitán Conejo, ¿me vas a ayudar a buscar o qué? Sí, claro. No están aquí. No. Ahí no están. ¿Ah? Oye, ¿qué tienes en la mano? No, nada. No tengo nada. Claro que sí. Acabas de agarrar algo. Enséñame. No, yo no tengo nada. Oye, devuélveme eso. ¡Oh, no! Oye, ¿a dónde vas? ¡Detente ya! ¡Deja de correr! ¡Cobijita explosiva! ¡Mega casco! ¡Ya basta, Gaspar! ¡Tiene una pistola! ¡Tiro congelador! Muy bien, ahora enséñame lo que agarraste. ¡Oh, la llave! Gaspar, sabía que tú la habías escondido. Sí, pero es porque no quiero ir al dentista. Tengo mucho miedo. ¿Miedo? ¿Por qué no lo dijiste? Yo ya fui y te prometo que no duele para nada. En serio, no tengas miedo. ¿Es verdad? ¿Estás seguro? ¡Claro que sí! ¡Tú eres el Capitán Conejo y no le temes a nada! ¡Te tengo, super conejito! ¡Oh, profesor Lobo! ¡Oh, no! ¡Capitán Conejo! ¡Ayúdame! ¿Realmente crees que ese bebé, el Capitán Conejo, te va a poder salvar? Primero que nada, no soy un bebé. ¿Ah, sí? No podrás escaparte de mí por mucho tiempo. Ni siquiera sabes esconderte, tonto. Bueno, ya lo veremos, Pepinillo Malo. ¡Ay, pequeño perdedor! ¡Deja de esconderte! Aquí estoy. ¡Nunca me atraparás! ¿Ya vas a dejar de jugar o qué? ¿Dónde estará? Aquí estoy, cobijita explosiva. ¡Ay, no! ¡Destruiste mi mega pistolita! ¡Ja! ¡Bien hecho, Capitán Conejo! ¡Ay, pequeño bebecito! ¡En verdad me estás molestando! ¡Ay, yo mover! ¡Luego me va a comer! Ay, ¡cómo desesperar! ¡Guau! ¡Hidropistola! No hacerlo, yo tener mucho frío. Ay. ¡Lo logré! ¡Wow! Hiciste un buen trabajo, Capitán Conejo. Toma. Gracias. ¡El lobo malo no nos asusta! ¡El lobo malo no nos asusta! Y cuando el lobo malo no te asusta, entonces tampoco te asusta el dentista. Soy súper ultra mega valiente y no le temo a nada, ni siquiera al dentista. ¡Misión cumplida! Mami, perdóname, por favor. Lo siento, yo escondí las llaves porque no quería ir al dentista. Ay, mi conejito, es normal que tengas miedo, pero ya verás que no te lastimará. Oh, sí, ya sé. Y de todos modos, ya no tengo miedo. ¡Ja! ¡Eres un superhéroe de verdad! ¡Traiga las meganaves espaciales! ¿Estás listo, Simón? ¡Listo, Lu! El que tire el avioncito más lejos es el que gana. Ok, 1, 2, 3, ¡vamos! ¡Ay, sí, gané! ¡Oh, mi avioncito! ¿Está bien tu avioncito, Simón? Si quieres te puedo ayudar a arreglarlo. ¡Oh, no! Olvídalo. Yo lo voy a reparar. Y esta vez yo ganaré. Ok, juguemos otra vez. ¡Despegue!
haciendo avioncitos de papel. Oh, pero soy ultra bueno con las naves espaciales de superhéroes. Yo también soy súper buena. ¿Por qué no decimos que haremos megacarreras con nuestras meganaves espaciales? ¡Sí, sí! ¡Asombroso! ¡Meganaves espaciales! ¡Súper asombrosa transformación! ¿Ya estás listo, Super Conejo? ¡Listo, Super Lu! El primero en llegar a esa flor grande gana. Ok. 3, 2, 1. ¡Vamos! Voy a ganar. ¡Tú no! ¡Yo sí! ¡Yo gané! Ok, pero hagamos otra carrera, Simón. Y esta vez volaremos boca abajo. ¿Qué? ¿Ahora boca abajo? Sí, te vas en picada y continúas boca abajo. Así. Mira. Incluso puedes girar completamente si quieres. ¿Ves? Es súper fácil. Sí. Súper fácil. ¿Estás listo? Llegaremos hasta la flor grande otra vez. Sí, está bien. 1, 2, 3. ¡Vamos! ¡Boca abajo! Ok, mi turno. Voy boca abajo. No sé cómo volar boca abajo. ¡Gané! ¡Ay, no! Estoy atrapada dentro de la flor. Era una trampa. ¡Ayúdame! Vaya. Veamos qué agarramos. ¡Toc, toc! ¿Alguien está en casa? ¡Abre esto ahora mismo! Uy, pero si es Super Lu. ¿Quieres que lo abra, ¿Que presione este botón? ¿Eso es lo que quieres que haga? ¿Lo hago o no lo hago? ¿Lo hago o no lo hago? Super Lu te dijo que la dejara salir. ¿Pero qué? ¿Super Conejo? Pensé que también estabas atrapado. No, y tampoco me atraparás. Na. ¿Me atrapas? No me atrapas. ¿Me atrapas? No me atrapas. ¡Ay, ¡claro que te voy a atrapar, conejito! ¡Fallaste! ¡Fallaste otra vez! ¡Sí! ¡Ay, no serás tan listo! En un momento, espérate tantito. ¡Ay! Ahora tu nave ya no funciona tan bien, ¡Me picó, Super Lu! ¡El profesor Lobo me va a atrapar! No tienes otra opción. Tienes que ponerle una trampa. Pero... ¡Adiós, Super Conejo! ¡Ya hasta la vista! ¡Ay! ¡No aguantaré mucho tiempo! Lo sé. Va derecho hacia un árbol y da la vuelta completa en el último momento y continúa boca abajo. El profesor Lobo no tendrá tiempo de dar la vuelta y se estrellará. Pero yo... ¡Confía en mí! Sí, claro, está bien. Lo intentaré. ¡Me estoy acercando, conejito! ¡Y ya pronto no podrás escapar! Aún no. No, aún no. ¡Sí, lo hice! ¡Estoy volando boca abajo! ¡Cabeza! ¡Duele mucho! Gracias, Hocicón. ¡Nos vemos! ¡Voy a abrirlo! ¡Increíble! ¿Viste lo fácil que fue? Sí, fue súper fácil, pero soy Super Conejo después de todo. Gracias, Lu. Ahora mi avioncito vuela súper bien. Buen intento, Simón. Pero de todos modos ganaré.